Llégate este 28 y 29 de enero a la primera válida del campeonato Superbike 2017 en el Circuito Internacional de Panamá, en La Chorrera. No te lo puedes perder. Tendremos las motos más rápidas de Panamá. Así que ven este 28 y 29 a apoyar a tu favorito y vive la adrenalina que solo tú puedes sentir en el único autódromo del país. Venta de boletos en taquilla. Para más información, búscanos en nuestras redes sociales como Circuito Internacional de Panamá.